Hola chicos, ¿cómo están? En el día de hoy estamos en mi granja. Tengo por aquí el caballo, conejo, oveja. Vamos a conocer otros animales. Acompáñenme. Chicos, por aquí tenemos los animales de mi granja. Vamos a ver cuáles son. Tenemos el cerdo, oveja, pato, gallo, caballo. ¡Oh, no! Le hace falta la parte de su cuerpo. Vamos a ver. Tenemos la parte del cuerpo del cerdo. Muy bien. ¿Y esta será la parte del cuerpo del gallo? No. ¿Será la parte de la oveja? Sí. Por aquí tenemos la parte de uno de estos animales. ¿Será la parte del pato? No. ¿Será la parte del gallo? Sí. Por aquí tenemos chan. ¡Ay! La cola. La cola del caballo. Miren, la parte del caballo. Y por último tenemos la parte del pato. Vamos a recordar los animales. Tenemos cerdo, oveja, gallo, pato. Y por último tenemos caballo. Muy bien.